Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bisiklete nasıl zarar vermeden egzoz takılır onu göstereceğim. Şimdi ilk önce ben bu bisikleti takmıştım. Şu ışığı da açayım. Evet arkadaşlar, ışığı açtım. Hava rüzgarlı. Gördüğünüz gibi bisikletimiz orada. Şimdi ben yapmıştım. Şunu alayım. Çıkmıyor lan. Çıktı. Şimdi ilk önce şişemizi eziyoruz şöyle. Şöyle şurayı da ezin arkadaşlar. Kapağını kapatmanıza gerek yok. Şöyle de ezebilirsiniz. Şimdi bunu katlayacağız. Şöyle. Böyle bir şekilde götüreceğiz. Sonra açacağız. Şimdi bunu takma zamanı geldi. Dur bir dakika. Şu bisikleti ben kaldırayım. Evet. Kaldırdım. Arkadaşlar şu şişeyi alabilirsem işte aldım. Gördüğünüz gibi şişe çok pis. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şu bölgeye sokun. Şu bölgeye sokun. Soktuktan sonra şöyle sokun. İşte böyle bir şekilde geliyor. Şimdi şöyle çekelim. Tüm cam arkadaşlar. Böyle düşüyorsa geri şey yaptığımız zaman şöyle daha çok için işte böyle çok sokun. Şimdi şişemizi geriye doğru itelim. Şöyle dönelim. Arkadaşlar bisikleti düze çıkarınca videoyu başlatacağım. Bay bay. Evet arkadaşlar, düze çıkarttım bisikleti. Her şey yüzde görüyorsunuz. Görmüyorsunuz ya da yakına gelelim biraz. Evet. Böyle bisikletimiz var. Yoruldum bu arada. Şöyle sürelim. Öyle bir ses çıkıyor. Siz yokuş aşağıda gidince daha çok ses çıkar. Arkadaşlar videomuz sona erdi. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.